Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ukufuna ndikuchitire chiyani? Lero abale pa 20 Novemba chaka cha 2023 Ambuye Yesu akufunsa kuti ukufuna ndikuchitire chiyani? Kudzera mu kuonetsa kwawo kwa munthu amene anali osaona, Ambuye Yesu lero afuna tibwere ndi makhungu athu osiyanasiyana pamaso pake. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Amakabeyo, mutu wa 1 ndime ya 11 kulekeza 15, kudzawerenganso 41 to 43, 54 to 57, komanso 62 to 64. Mukakhala ndi nthawi mungowerenga chapter chonsecho cha buku loyamba la Amakabeyo, nkhani ya chikhulupiriro pakati pa mavuto. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Augustine Tembo kuchokera ku St. Joseph Parish, Nkatabe, mu Diocese ya Mzuzu. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo namba 119. Sungani moyo wanga chifukwa cha chikondi chanu chosasinthika, kuti nditsate malamulo anu. Zoonadi chachikulu chimene Mulungu amasungira moyo wathu nkuti tizitsata malamulo ake, tizichita kufuna kwake. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino akuchokera muthenga monga adalembera Luka oyera mutu wa 18 ndime ya 35 kulekeza 43. Ndikufuna ndizionanso Ambuye. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tu abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ochokera mu buku la Amakabeyo 1. Antiyoko Epifane alowesa za chilendo ku Israeli. Mwa mafumuwo mudafumira wina woyipa zedi, zina lake Antiyoko Epifane, mwana wa mfumu Antiyoko. Oyamba adali mukaidi ku Romu ngati chigwiriro, pambuyo pake nkukhala mfumu. Chaka cha 137 cha ufumu wa Agiriki. Pamasiku amenewo pakati pa Israeli padapezeka ena onyoza malamulo, ndipo adayamba kukopa anzawo ambiri. Ankati, tiyeni tikachite nawo chipangano anthu a mitundu ina imene tandikana nawowa, chifukwa kuyambira nthawi imene tidapatukana nawo takhala tikupeza mavuto ambiri. Zimene ankani nazo anthuwo zidawakomera. Ena mwa iwo amene ankafunisisa zimenezi adapita kwa mfumu kukafotokoza. Mfumuyo idawalola kusata miyambo ya anthu a mitundu inayo. Sono ku Yerusalemu adamanga bwalo la masewera osata mwambo wa mitundu inayo. Anthu aja adabisa chizindikiro cha kuumbalidwa kwawo, nasiya chipangano choyera chija. Motero anagwirizana ndi akunja aja kuzipereka kuzoyipa. Pambuyo pake mfumu idakhazikisa lamulo mu dziko lake lonse lakuti anthu ake onse akhale amodzi, onse asiye miyambo imene inali yawo. Sono anthu a mitundu ina adalivomera lamulo la mfumulo, ndipo ngakhale anthu ambiri a ku Israeli nawonso adayamba kusata chipembedzo cha chilendo, namapereka nsembe ku mafano, kuyipisa siku la Sabata lomwe.
Siku la 15 la mwezi wa Kislevi chaka cha 145 mfumu idamanga chosakaza chonyasa paguwa la nsembe zopsereza. Anthu aja adamangaso maguwa amafano m'mizinda kwa Yuda ndi m'mizi yake. Ankafukiza lubani m'makomo a nyumba ndi m'misewu. Mabuku onse amalamulo amene adawapeza adawang'amba kuwatentha. Posata chilamulo cha mfumu, aliyense amene wapezeka ali ndi buku la chipangano kapena akusata malamulo ankamupha. Komabe Aisraeli ambiri ankalimba mtima, nkumakana kudya chakudya chonyansa pa chipembedzo. Ankavomera kufa, osafuna kuipitsa ndi zakudya chonyansa kapena kuphwanya chipangano choyera. Motero ankaphedwadi. Unalidi waukulu mkwiyo wa Mulungu umene udawagwera Aisraeli. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu ankayandikira ku Yerusalemu. Munthu wina wakhungu adadzakhala pa mphepete pa msewu akupemphapempha kwa anthu. Atamva anthu ambirimbiri akupita mu msewu adafunsa kuti, kodi kuli chiyani? Adamuyankha kuti kukupita Yesu wa ku Nazareti. Apo iye adanena mokweza mawu kuti, inu Yesu mwana wa Davide mundichitire chifundo. Anthu amene anali patsogolo adanzazira adati, khala chete. Koma iye adafuwulira kuti, inu mwana wa Davide chitireni chifundo. Yesu adayima nalamula kuti abwere naye kwa iye. Atafika pafupi Yesu adamufunsa kuti, kodi ukufuna kuti ndikuchitire chiyani? Iye adati, Ambuye, ndikufuna kuti ndipenyenso. Yesu adamuwuza kuti, penya, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Nthawi yomweyo adapenyanso nayamba kutsata Yesu akuthokoza Mulungu. Anthu onse aja ataona zimenezi adatamanda Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tisayiwale kuti Ambuye Yesu ali pa ulendo opita ku Yerusalemu. Ndipo lero tamva kuti atachoka ku Yeriko ankumayenda ndithu. Ku Yeriko ndi mzinda uja timamvanso kuti adakumana naye Zakeyo, komanso akutsetsereka ndi muja tinamva kuti achifwamba adamugwira munthu wina. Koma kuti ulendo uno atangochoka ku Yeriko akukumana ndi munthu wina amene anali osaona wakhungu. Ndipo mithenga ina imene timawerenga amamutchula dzina kuti anali Bartolomeyo. So mu zokambirana zathu ulaliki uno tithanso kumamutchula munthu ameneyo kuti Bartolomeyo. Ndipo atangomva kuti pakudutsa Yesu, atafufuza kuti pakudutsa Yesu, akuti adafuula, mundichitire chisoni, mundichitire chifundo inu mwana wa Davide. Kuchokera nkhani imeneyi tikuphunzira zinthu zingapo zimene inu ndine tikuyenera tizilingalire mmoyo wathu wauzimu, mmoyo wathu wa kuthupi. Choyambirira ndi positioning of this man, positioning of Bartimaeus. Choyambirira akuti anamva phokoso nde anafunsa kuti pakuchitika chiyani. Nde akumuwuza kuti ngati unamvapo za Yesu, Yesu uja akudutsa. Nde iye uja akudzipanga position in such a way kuti Yesu akamadutsa ndifuula, ndiyankhula, ndipempha, ndidandaula. Positioning matters. Ambiri tili ndi mavuto osiyana-siyana. Koma muona kuti positioning yathu imathera mwina pa Facebook. Ndimakondonena zimene zimobwereza. Positioning yathu mwina imathera pa WhatsApp. Positioning yathu imangothera mwina pakulira. Munthu uyu anapezeka malo oyenerera. Njira yoyamba yofuna kuthandizidwa, njira yoyamba yofuna kuchiritsidwa, njira yoyamba yofuna kuti moyo wanga usinthe, moyo wanu usinthe, moyo wathu usinthe, ndi kudziwa kukhala malo oyenerera.
kodi malo oyenerera angapose ku nyumba ya Mulungu kutchalichi? Kodi malo oyenerera angapose tsiku ndi tsiku kumagwada pa maondo athu nkumapempha zimene tikufuna? Kodi malo oyenerera angapose kumawerenga mawu a Mulungu? Kodi malo oyenerera angapose kumalandira masakramenti? Ambiri mavuto athu, ambiri kusowetsedwa mtendere kwathu, mwina timapita nako malo olakwika, timapita nako kwa andale, timapita nako kwa asing'anga, timapita nako kwa anthu amene nawonso they are wounded. Bartimaeus anadziwa malo oyenerera. Chachiwiri chimene tikuona ndi khama la Bartimaeyo, pamene anthu akumuletsa, pamene anthu akumbweza mbuyo kuti asiye kufuula, iye anankirankira kufuula, mundichitire chifundo mwana wa Davide. His inability to see Jesus, the opposition, sizinamulepheretse kuti apitirize kufuula. Ambiri mwa ife timagiva nsanga. Most of us sometimes we easily give up to our goals because of the reaction of the crowd. Chifukwa cha anthu ena amene titafuna tiyesere zina zake, titafuna kusintha moyo, titafuna kuti tiyambe kukonda, titafuna kuti tiyambe kukhululuka, ena ake anatibweza mbuyo. Aya abale, zotsamwitsatu amatero Ambuye Yesu tikawerenga Luka 17 sizingalephere, koma ali ndi tsoka obwera nazozo. Ena tidafuna tiyambe business, anzathu adatiuza kuti sitingaphike mandazi akupsa, sitingaphike makeke oyenerera. Ena adatiuza mawu kuti tikuonerani poti moti mufuna muzipemphera kwambiri. Atha kunena izi ndi anzathu abanja, atha kunena izi ndi anzathu akumphakati, atha kunena izi ndi anzathu amene timayenda nawo, atha kunena zimene zinda ansembe anzanga, tikuonerani mufuna muoneke ngati ndani. Don't fear to achieve your goals because of the crowd. The crowd is there to test our humanity, to test our ability, to test our perseverance. Mundichitire chifundo inu mwana wa Davide. Anankirankira kufuula pamene anthu anali kumbweza mbuyo. Chachitatu chimene Bartimaeyo akutiphunzitsa tsiku la lero. Atafuula kwa Ambuye Yesu, ndi Ambuye Yesu anamuwuza kuti bwera nayeni. Atafika ananena kuti ukufuna ndikuchitire chiyani? Inetu sindikupeneka konse. Ambuye Yesu amatifunsa tonsefe funso ili tsiku ndi tsiku, ukufuna ndikuchitire chiyani? Bartimaeyo akunena kuti ndikufuna ndionenso. Anapempha chinthu chimene chimamusowetsa mtendere, chinthu chimene amachilakalaka mmoyo mwake kofunikira. Ukamba tuzoona anali ndi zosoweka zake zambiri. Akanatha kupempha ndalama, akanatha kupempha chakudya, akanatha kupempha mayendedwe, akanatha kupempha nyumba, akanakhala makono, mwina akanatha kupempha mafoni, akanatha kupempha zinthu zambirimbiri. Ambuye, ndikufuna ndizionanso, ndikufuna ndionenso. Ndimadzifunsa, mudzifunse, tidzifunse. Timadziwa our most need. Kodi chimene mtima wanga weni umalakalaka ndi chiyani? Titapatsidwa mpata umenewo, inu mungapemphe chani, ine ndingapemphe chani? Tithatu kumva nkhani. Ndikufuna chigalimoto, ndikufuna ploti, ndikufuna ntchito, ndikufuna ana, ndikufuna usembe, ndikufuna chakuti, ndikufuna ndalama, ndi devaluation yathu iyi. Komatu mwina tisanafike kumeneko, Ambuye Yesu afuna ationetse kuti tisuzumire mu mtima mwathu nkuona zofunikira zeni zimene tikuzisowa. Mwina zina zonse zibwera pambuyo pa chimenecho. Mwina ena chimene tikungofunikira, Ambuye ndifuna ndizikhululuka. Mwina ena chimene tikungosowekera nchonena kuti Ambuye ndikhale wakhama. Mwina ena chimene tikungosowekera nchoti Ambuye ndizitha kuphunzira kuchokera kwa anthu ena. Mwina ena chimene tikungosowekera nchoti Ambuye mundisitse this addiction. Sindifuna ndikhaleso chidakwa, sindifuna ndikhaleso chimadyo, sindifuna ndikhaleso wadama, sindifuna ndikhaleso wonyada, sindifuna ndikhaleso wankwiyo. Koma tsoka ilo ambiri mwa ife, mwina kuphatikiza ine amene sitinadziwe chosoweka chathu chachikulu. Nchifukwa chake ena zikamayendera timachitira nsanje chifukwa iwo adadziwa chosowa chawo chenicheni. Ndikuchitire chiyani? Funso ila Ambuye akufunsa tonsefe. Ndipo chachinayi chimene chikundipatsa chidwi ndi Bartimaeyo nchonena kuti atangolandira, atangoyamba kuonanso, tikawerenga mauthenga ena timamva kuti adataya mwinjiro wake, kusonyeza kuti adataya kale lake. Sadangoyimira potaya mwinjiro wakewo, adayamba kumatsatira Ambuye. This is our biggest tragedy. Ambiri mwa ife, Ambuye akatichitira zazikulu, Ambuye akatikomera mtima, Ambuye akationetsa chifundo chawo, Ambuye akatipatsa zimene timalakalaka, timasiya kuntsata. Timayamba kutsata milungu ina, timayamba kupembedza mafano m'njira zosiyana-siyana. Bartimaeyo atangomuchiritsa akuti pamene anthu anali kutamanda Mulungu, iye adayamba kuntsatira Yesu.
Nchifukwa chani inu ndi ine timalephera kumtsatira Ambuye Yesu akatichitira zazikulu? Lero mmene kwachira watichitira kale zazikulu. Mayankho ake ali m'mawu oyamba. Chifukwa chonena kuti ambiri timapembedza Antiocho Epiphanes, mmene tamvera m'mawu oyamba kuti mfumu ina idakhazikitsa lamulo loti anthu azipembedza iyo, anthu asiye kupembedza, anthu asiye kukhala mchikhalidwe chawo, anthu asiye kulemekeza tsiku la Sabata. Anthu anayamba kupereka nsembe ku milungu ya chilendo. Akuti anthu aliyense amene amapezeka kuti akusunga chipangano cha makolo ake, the covenant of their fathers, ameneyo amaphedwa. Muona kuti izi ndi zimenenso zili pakati pathu, zimene zimatilepheretsa kuti tizintsatira Ambuye. Ambiri tidasiya chikhalidwe chathu, tidasankha zimene timaona ngati tsopano a civilized world. Moti tukamba pano kukamba za maukwati amuna kapena akazi okhaokha, ena kudzudzula zimenezo amaona ngati ndi tchimo, ndipo olakwa omakhala ngati iweyo. Tidayamba kupembedza Antiochus Epiphanes. Ena ndithu tikupereka nsembe zosiyanasiyana, nsembe kwa asing'anga, nsembe kwa sataniki, nsembe munjira zosiyanasiyana. Ena tinasiya kupembedza tsiku la Mulungu. Ena kutata ife bambo sizi utikhudza taonani. Ena atu timapita misa, ndimakonda kubwereza fundo imene, timapita misa yachidule kwambiri, osati kuti tili ndi zochita, tikufuna zisamatalike za Mulungu, zisatipatse bize. Tidasiya kupembedza tsiku la Mulungu. Ena timapita bwinobwino chechi, timapita tsiku la Mulungu kulemekeza, kulandira masakramenti, kupuma. Koma mukuona kuti Ambuye Yesu amanena kuti pa tsiku la Sabata ndi tsiku lopereka ufulu, ndi tsiku lochiritsa anthu ena. Tipembedza Mulungu wathu koma tilephera kupereka ufulu kwa ntchito athu, tilephera kupereka ufulu kwa anzathu, tilephera kupereka ufulu kwa akazi athu. Kodi siti kupembedza Antiochus Epiphanes? Ena mwa ife akuti anthu aja adawuzanso kuti azitsira lubani azikwera kupembedza milungu imene Antiochus anayika. Muona kuti masiku ano pali malubani osiyanasiyana. Timatsira malubani kwa atsogoleri athu andale, akukunamizani mtsogoleri wabwino ndinu. Tikudziwa kuti tikuanamiza. Ena tikupembedza zipani za ndale, ena tikutsira malubani athu ku matimu a mpira, kukwiya kusowa mtendere chifukwa choti timu yathu yaluza. Koma za Mulungu ayi. Ena atu amanyadira kugula stika kumata pa galimoto zogulira zake za dziko lapansi. Ndi tsiku limodzi lomwe sanaguleko stika nkumata pa galimoto kuti Jesus I love you, sanayikeko nyumba mwawo kuti Jesus you are the head of this house. Mukupembedza Mulungu otani? Ena ndithu amene akunena choona monga amaphera Antiochus, nafenso tikupha anthu amene akukhala pa choona kumatidzudzula, tikuwaona ngati kuti akutiphwanyira maufulu athu. Koma tisayiwale Ambuye lero akufunsa, ukufuna ndikuchitire chiyani? Funso limeneli litithandize kuyamba mwatsopano. Tiyeni tisuzumire m'mitima mwathu, tione kuti chimene Mulungu akusowekera kuti atatichitira tsiku la lero pa banja lathu, mu mpingo wanga, ineyo m'moyo mwanga ndi chani. Potsirizira, Bartumeyo akumuchitira zabwino chifukwa cha chikhulupiriro chake. Inu ndi ine tisayendere chikhulupiriro cha chigulugulu. Aliyense payekha aone kuti ubale wanga ndi Mulungu ndotani. Ndikuchitire chiyani? Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.